Jotono lamsok phio ani YouTube channel o, ang tabuk ready wngjak, norok beng thangnai hinwi uansuk tonglaina, nai tongdi ani vlog no je paiyasak tei ano support khaibaidi, hinkhe je kwtal nuk tongnai hinkhe subscribe khai rwbaidi, comment rok khaibaidi, like khaidi, nai tongdi tini ni vlog ang tak ongkhornaiha. Ei mami trok bo bai thangnai phaimani. Hutulo paima kwdwkma hana na. Bole chwrai ba. O cycle bai thanglaini hi helmet hinkhe nokni. Mo cycle bai se miliya ma rok khe. Killa bazar sokphaijak. Mamani dogan. Ang jugali biyang phai hwnmale Killa bazar o phai lang. Haiphano chwng Thelakungo thangnai phaimani ta, Thelakung para o mamini para, hinkhe boni para thanglaini phaimani no. Oro bazar o bathaklai srasa mami kwtwi rok paio hinkhe ba. No naising tongha tai. O jaga kwtwi pai thanglai sinai chwng Thelakung para o. Sok phaile tak hutuni naisrokni nogo. Bo bo naisrokno sok phaima aswk tongo hi. Mo khe Thelakung para. Chwng berai tongnai phailaimani mai bai kwnwi. Oroni kophli phailaimani yang khe bazar. Aswk bazar bai chal thaliya na mami. Bazar le ganda singjak lang khe ang le norokni le. Bazar bai no ganda susu. Jepha samung nai khe phangsa thangnai phaima haiya de ba. Ako ba. Turi mala rok phal hata. Hathai saka gana ha rok thok thok khe. Oro hwnkhe mami ni boni mami kotor mami bwsari tangni nok kwtai hwnwi borok nok hwnkhe oro berai tak lama thanglai philha berai kok rok salai tongphuru to ang video rok khailiya ang hai first time sok rok video aswk khaimani to bini bwskango kisa lachima hai wngkha khe ba. Yang khe amani gusti, yang khe babani gusti. Oh, para bai para de. Ama, baba. Or age baba tongkhe. Sakolom bisi. Oh. Raima sema, o Raima, Raima sema dongbo, ai khe thanglai na ko. Sakolom age tonglai ta. Age dudu, dudu na ama torok, baba torok jai si. Oh. Torok jai si. Engsa ayang tini mama ni yang si si basi mari. Oh. Hai sing la tong. Boni yang jai na ko tani mama ni yang. Sakolom ni le bobo. Sakolom ni baba torok, baba torok sakolom ni. Nini phaiwi Athobla bazaro kisa asol lai ha. Mami amo nanai toka da nanai phun khe ba. Tabuk joro Athobla phaiwi toka da rok na helmet ma thumani bokhorok mani bai. Thumnai rok toka chong paila. 60 টাকা সেরকম। Tabuk hwnkhe no sokpai ha, hwnkhe mwnak pai ha. O chwng phaimani sointa bo wng paila ha, hwnkhe ba tini ni vlog hwnkhe aswk khe pairwsinai jotono bye bye. Ani vlog naitongmani jotono hambai.